Cześć, dzisiaj Ci powiem, gdzie wlać detergent w robocie Roomba 405. Więc jeśli sobie otworzymy tutaj pojemnik, tak jak w niektórych robotach, jak widzisz, nie mamy tutaj dedykowanego pojemnika na detergent. Ten detergent wlewamy bezpośrednio do naszego zbiornika na czystą wodę, więc dodaj tutaj odpowiednią ilość detergentu i w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć!